Écoute, après, feel free, hein, si tu veux présenter en anglais, en français ou en arabe, aucun souci. Donc, enfin, après, enfin, les étudiants qui bossent directement sur OCR pourront, disons, te poser des questions, c'est-à-dire pour gagner en expérience. En fait, Rada, disons qu'elle a été acceptée dans plusieurs stages à l'étranger, mais enfin, dans un stage en physique nucléaire, c'est-à-dire à Paris, mais malheureusement, à cause du coronavirus, elle n'a pas pu partir. Mais maintenant, elle bosse, je pense que tu bosses avec une entreprise allemande, c'est ça? Oui, monsieur, c'est ça. Oui. Ouais, nickel, ouais. Après, peut-être ils vont te déranger un peu, ils vont te poser des questions sur les mécanismes de candidature pour trouver un stage à l'étranger. Donc, Oui, avec plaisir. Ok, donc Rada, la parole est à toi, hein. C'est-à-dire, voilà, tu peux commencer quand tu veux, hein. Merci beaucoup. D'accord, ben, merci, monsieur, pour la présentation. Donc, si vous avez des questions, bien sûr, vous pouvez les poser. Donc, بعد في الآخر تو نجاوب les questions. Je vais donc commencer la présentation. Donc, je vais parler un petit peu sur le handwritten text recognition in bank checks. So bank checks are used all over the world, and they are usually processed manually. So this process is really a hard process. It's a cost for both time and money. So the aim of this project is to find a great solution in order to extract the information from the bank checks, and also we just need to keep the necessary information and pre-processing the images, etc. So the project, the problems are, we have few problems. So the first one is that we don't have a lot of bank checks. We only have 130 checks, which is a really small data set. So we have to find a solution in order to generate new data or etc. So we really want to work on this problem. The second problem is that the handwritten are very, very, we have a few variation of handwritten, like the style and the shapes. So each person write with his own way. And also the handwritten characters are linked, which makes the problem more difficult. I explained. So if we don't, if we have a character which are separated, the problem can be solved more easier. For the amount number and the check number, we can automatically read it using MICR or OCR using OpenCV. So the challenge of this project is how to extract the handwritten part, which is a very challenging part. Okay. So the solution for this problem is to develop an accurate bank check handwritten model automatically with minimal errors. Okay, here we have the overall framework of the proposed handwritten text recognition. So I explain. First of all, we input the image of bank checks. The next step is to do the pre-processing. So the pre-processing is divided into many parts. We start by the cropping part. I explained. For example, here we have a check. So, for example, we only need the name of the person. We only need the amount of the check written in characters and in numbers. And also, we need to know this check came from each bank. We have classification. We have here a classification problem. So we need to know if this check is from ATB, for example, or Attijari Bank or BH, etc. And also we need to extract the number of the checks, which contains the number of checks and the account number of the user, and also the date in which the check was signed. And if we did really great on this project, we can also extract the signature. The next step is line segmentation. I explain also. So as I said, we only need a few information. So for example, here we have, we want to divide the Czech bank into lines. Okay, and each line contain a specific information. Okay, par exemple هنايا عندنا ال person name. ال person name موجود في line وحدها. Donc on va séparer les lignes et chaque ligne, elle contient une telle information. Donc عندنا ligne pour le nom تاع العبد اللي عنده check, عندنا ligne pour the amount of the check written in letters, وعندنا زادة ال amount written in numbers, عندنا aussi date, وعندنا زادة ال check number اللي فيه plusieurs informations par rapport au compte نتاع l'utilisateur. D'accord. بعديك عندنا ال word segmentation. ال word segmentation شو معناتها؟ معناتها ناخذوا احنا ال line segmentation. بعد ما عملنا line segmentation, donc نجيو نعملوا ال word segmentation على كل line segmentation. Donc on va diviser chaque ligne segmentée verticalement pour séparer les words. معناتها نقسم par exemple بال word كيما هنايا 7 وحدها هي word segmentation, etc. بعديك عنا ال character segmentation. Donc ال character segmentation باش يتخدم مع ال word segmentation كيف كيف زادا، باش نقسم كل word segmentation ال character segmentation. باهي، ومن بعديك عندنا ال feature extraction. ال feature extraction شو معناها؟ انا بعديك ما عملت ال preprocessing نتاعي وكل شيء، donc ال feature extraction باش نخلي كان الحاجات اللي يلزموني، خاطر هو بعد ال preprocessing باش يجونا معناتها حاجات noisy، باش يجينا برشا حاجات زايدين اللي انا ما نستحقهمش. Donc انا juste باش ناخذ الحاجات اللي نستحقهم. Donc feature extraction. بعديك عندنا ال model recognition. ال model recognition هو معناتها عندنا deux étapes هنا très importantes، اللي هما الاولى ال preprocessing والثانية ال model recognition. هذا ال model recognition هو معناتها باش يكون performant، هو باش يعطيني ال résultat اللي انا نحب عليها. Donc لازمنا architecture bien déterminée و tout dépend زادا من l'image وكل شيء. وبعديك عندنا ال output. باهي، هنا انا ال problème كيما قلت لكم، donc عندنا les noms, donc les lettres ne sont pas séparées. Par exemple هنا T وال E وال S وال A, ils sont liés، اللي هو يخلي ال problème معناتها more difficult كيما قلت لكم من الاول. Donc كي يجيو les lettres, ils sont séparées, donc ال problème باش يكون more easy. Donc challenge الكل هو في ال partie هذيا، كيفاش انا ال handwritten نجم نكستراكتيهم clairement. Okay, donc ال partie اهم partie من الاول عندنا هي ال preprocessing، كيفاش انا معناتها نعمل preprocessing نتاع les images بالقدا du point de vue qualité نتاع image، نحي noisy والا blur image والا et cetera. وبعد كيفاش انا باش نعمل ال segmentation نتاعي par rapport لل trois axes اللي هما ال line وال word وال character. Okay، نحطو في بالنا زاده اللي train باش يصير على les chèques هذوما اللي هما sont parfaitement présentés, donc ما فيهمش noise كبير برشا. Mais بعد في déploiement، واحد ديما يخمم في déploiement شنو عنده. Déploiement عندنا معناتها بعديك عندنا معناتها déploiement باش نحل الكاميرا، donc الكاميرا elle va détecter le chèque, donc ينجم الشيك معناتها تكون فيه rotation, donc لازم نقرا حساب معناتها انا ك skew هذاك كيفاش نعملو. Donc il faut tout voir، خاطر هنايا les images sont parfaitement، معناتها لازم واحد يقرا كل شيء. باهي، نتعدى تو باش نحكي لكم على ال preprocessing part. هنا خديت معناتها un exemple اللي qui peut exprimer les trois phases، اللي هما ال line segmentation وال word وال character segmentation. Donc هنا عندنا sample image of a bank check. First step هي ال crop the image. Crop the image معناتها we only need to let the information necessarily as I want، معناتها نخلي juste les informations اللي حاشتي بيهم، الباقي الكل نحيه، خاطر هذيك بالنسبة ليا noise ما نحبش نخدم عليه. باهي، second step هي line segmentation. Line segmentation معناتها كل ligne نقسمها، معناتها التصويرة نتاعي je divise معناتها en des lignes, chaque ligne contient une information bien déterminée، اللي هما les A B C D هنا عندنا. باهي، بعديك نتعدى لل word segmentation. ال word segmentation باش تخدم pour chaque line segmentation، معناتها عندي line segmentation شد، ومن بعديك نقسمو ال word segmentation. Donc عندنا ال word 1، ال word 2، ال word 3، وحنا ماشيين هكاك. بعديك الخدمة متاع ال word segmentation باش نخدم عليها ال character segmentation كما هنا، كل caractère معناتها باش يكون وحده. Donc هنايا فما projection verticale sur les caractères. قبيلة هنايا عندنا projection verticale mais sur les words، مش على les caractères. باهي، وهنايا juste remarque معناتها puisque معناتها ال data نتاعنا ماهيش كبيرة وال data c'est très difficile معناتها d'avoir dataset كبيرة، خاطر les données sont vraiment معناتها personnelles برشا. Donc انا ce que je propose معناتها par exemple هوني ال amount number هو معناتها handwritten هكا والا لا. فما اللي هي dataset نتاعنا MNIST هذيك اللي هي handwritten digits، ينجم واحد معناتها يخدم معناتها في ال partie نتاع tout ce qui amount number written in hand. معناتها نجمو نخدمو بال MNIST في ال training parce que انا ما عنديش معناتها data كبيره، donc نجم انا نستغل ال dataset MNIST باش نتريني عليها الموديل نتاعي باش يكون معناتها performant برشا على ال partie amount number. هذه حاجه. نجمو زاده هنايا زاده كيف كيف عندي هون كيف باش نعمل انا line segmentation، كل line باش تجيني فيها معناتها des phrases اللي هما written in hand. نجم معناتها نشوفو نلقاو على الانترنت des datasets اللي هما handwritten، donc تكون فما image، في وسط l'image فما une phrase اللي هي handwritten، donc نجم هكا les images هذوكم زاده نتريني بهم الموديل نتاعي. Donc ال problème نتاع ال data وما عنديش برشا data، نجم انا نورينتي لحاجه اخرى puisque ما عنديش معناتها ال problème هوني ما عادش باش يولي عندي، ما عنديش برشا des chèques. نولي انا بعد ما نعمل ال line segmentation et cetera نجم نجيب معناتها des datasets اخرين اللي هما handwritten وال digits written ونعمل بهم ال training نتاعي، معناتها ما عادش تولي عندي problème par rapport les chèques. Donc normalement c'est tout. فما les steps الاخرين كي نحبو معناتها pour les réunions جايين نحكيو عليهم en détail. Sinon, merci pour votre attention. Ok, très bien. Merci beaucoup, Rad. Merci beaucoup pour cette présentation. En fait, très bien. En fait, est-ce que tu es motivé pour, je sais pas moi, c'est de réaliser d'autres présentations avec notre équipe? Oui, non? Oui, monsieur, bien sûr. Ok, nickel, nickel. En fait, ok, avant de passer la parole, c'est-à-dire à nos étudiants, en fait, j'aimerais te poser une question. C'est-à-dire, est-ce que tu peux me montrer en fait l'image du chèque bancaire, s'il te plaît? En fait, une question. C'est-à-dire, toi, quand tu prends l'image, en fait, tu commences à appliquer quelques traitements avec OpenCV, c'est ça? Monsieur, tu parles dans cette partie? Ou bien... Oui. Oui. Ma question, en fait, est-ce que toi, tu connais l'existence d'un module qui s'appelle SK Image? Car tout le monde parle de OpenCV, mais est-ce que tu connais l'existence de SK Image? Scikit-learn for Image Processing. Oui, non? Est-ce que tu connais cette... Non, monsieur. La library دي ما خدمتش بيها الحق. Il y a un problème de connexion. Oui, il y a un problème du son, monsieur. Oui, oui, tu m'entends là? Tu m'entends? Oui, monsieur, attends, ouais, ça va. En fait, est-ce que tu connais l'existence d'un module qui s'appelle SK Image? SK Image. Oui, monsieur, ما خدمتش avec toutes les fonctions. أما هوني monsieur ما نجموش نخدموا بال OpenCV. D'accord. في ال handwritten، في ال partie نتاع ال handwritten on peut pas معناتها. Juste, moi, je parle de OpenCV, c'est par rapport en fait à l'étape où tu vas diviser le document en fait en rectangle, quoi, en ligne, et puis tu vas récupérer peut-être le code qui se trouve en bas, c'est-à-dire le code du chèque. Enfin, forcément, il existe un code universel. Est-ce que c'est faisable ça? C'est-à-dire par rapport à nos étudiants? Oui, monsieur, juste معناتها pour mettre le point clair. Donc, ال code monsieur نتاع الشيك اللي هو هذاك الملوطة هذايا. ينجم يتم OpenCV، معناتها traitement تاع OpenCV. علاش؟ على خاطر هو ديما معناتها موجود معناتها في نفس ال position، وحتى معناتها les caractères spéciaux هذوك معناتها ماهمش باش يتبدلوا، فما un nombre déterminé. Donc هذايا ال cas هذا نجمو نحصروه، معناتها ماهوش variable برشا. Ma question تويكا، قلت تقول لي انت نجمو نحصروه، اش تعمل انت؟ Tu appliques quel filtre؟ Voilà ma question: tu appliques quel filtre باش الشيك الاخر، ال partie الاخرى نتاع الشيك تختفي ويقعد لك كان الكود اللوطاني؟ ثم بال bounding box, monsieur. Boundary box, ok, très bien, ok, très bien. Après, juste une dernière question. ثم, est-ce qu'il existe en fait un module هكا universel اللي انت تعطيه le code de chèque وهو يعطيك par exemple la provenance ولا banque؟ ما ثماش؟ خاطر في les passeports في بالي ثم en fait. اي، في ال passeport ثم passeport، اي oui. اي، في ال passeport ثم، لكن est-ce que في الشيك موجوده الفازه هذه ولا لا؟ J'ai pas vérifié, monsieur, maintenant. J'ai pas vérifié. Ben, ok, merci beaucoup en tout cas. Avec plaisir, monsieur. Ben, maintenant, en fait, voilà, je me tourne vers nos étudiants. ما نعرفش, si vous avez des questions, n'hésitez pas, hein. Spécialement إشراق، سيف وسيم. واثق en fait عنده خوه 9:30 يعدي PFE normalement، قولوا له يخلص المبروك، خوه l'ingénieur apparemment في SPRI. Sinon, les autres, si ça vous intéresse, n'hésitez pas à poser des questions, hein. Voilà. Si vous avez des questions, n'hésitez pas. Allez, posez vos questions à Rada. Bonjour. Bonjour. Merci pour la présentation. Merci. احنا في الاول باش نقسموا ال data نتاعنا نتاع train و test و validation، هكا ولا؟ اي. ما عنديش classe par rapport مثلا les banques ولا حكايه، juste نحط les données directement في les dossiers. شنو؟ سامحني، ما سمعتكش. ما عنديش catégorie، معناها في حسب les données ما نستحقش des catégories. اي، تنجم، هي باش معناتها تقصد على اللوجو كيفاش معناتها tu peux l'extraire. اي. Bon، تنجم ما تعملش classification راهو معناتها، و les classes نتاعك bien définies من الاول. علاش؟ على خاطر انت كنت خاطر باش تحصر روحك بال nombre de classes، donc باش تقول باش نخدم juste معناتها par exemple على les chèques bancaires نتاع تونس، ok؟ Donc احنا بدينا باش نعملو application اللي هي valable pour tous les chèques، معناتها que ce soit هنا ولا لبرا. Donc ما تحصرش روحك بال nombre من الاول، بال nombre de classes, d'accord؟ Donc انت juste هوني، سامحني juste لحظه نرجع l'image. هوني بي هوني معناتها par exemple اللي ريت في ال partie هذه هونو في الشيك، تنجم انت معناتها tu détectes juste، معناتها tu extractes l'image نتاع ال logo. فما حاجه ce qu'on appelle bounding box. Bounding box معناتها انا نقسم الشيك نتاعي les parties اللي انا حاشتي بيهم بركه. Donc bounding box معناتها ياخذ ال x هي ال position نتاع الحاجه اللي تحب تاخذها avec ال height وال width، معناتها قداش نمشي هكا وقداش نطلع الفوق. Donc انت فما un traitement juste يسيليكسيوني لك ال partie نتاع l'image هذيك، وبعد ما ال partie نتاع l'image tu peux appliquer un modèle OCR اللي هو ينجم يكستراكتي لك ال nom تاع البنك، وهكاك ما عادش تليميتي روحك ب nombre de classes من الاول. اه، فهمت، واضح. بالله les parties اللي حاجتي بيهم شنو؟ كيفاش نعرفهم؟ شنو معناتها باش تعرفهم؟ ولا c'est Par exemple هنايا النوع نتاع العبد اللي باسمو تشيك هو هذايا موجود في اول ligne. بعد كان عندك هوني ال amount بال characters، معناتها عندك ال date حاجتك بها، عندك انا كل شيء حاجتي بيه في الشيك باش نعمل extraction تاع كل شيء، ولا est-ce que مثلا؟ لا لا، مش كل شيء. Par exemple هنا هذيا payable at par at all، هذيا par exemple ما حاجتكش بها. هذيا هنا الكتيبه اللي هوني في l'extrémité ما حاجتكش بها. هوني par exemple كيف هوني زادا كيف كيف. Donc هذه الكل عندك noise انت par rapport ليك انت ما حاجتكش بها. معناها في ال cropping هذيك باش نستحق باش نحيهم الكل. Exactement, oui. Déjà هوني انا وريتكم كيفاش ال cropping. ها par exemple شفت هوني par exemple ال cropping شو قداش معناتها برشا noise تنحى، juste قعدوا لي les informations nécessaires اللي حاجتي. اه اي. بلي هوني فما برشا حاجات زايدين. اي، شنو اخر؟ في ال preprocessing نجم نعمل اللي نحب عليه. اش معناتها؟ نجم نعمل les traitements اللي نجم نزيد في traitement، معناها مش كيف عمل، معناها مش كان cropping ولا word. Non, bien sûr, فما d'autres traitements par rapport à la qualité d'image. Par exemple, l'OCR يخدم على DPI اللي هو ال résolution تاع l'image، لازمها تكون فما un valeur معناتها minimale، une valeur minimale, pardon. Donc لازمك تقرا حساب ال qualité d'image. كان ال DPI ما خلطش لل minimal معناتها اللي حاجتك بيه، فما معناتها processus يوصلوك لل minimal. Donc اهم phase هي ال preprocessing على خاطر كله. باهي. واقرا زاده حط ديما en considération اللي déjà قلتها انا بكري، remarque اللي les chèques هذوما راهو معناتها sont très clairs، معناتها حتى ما فماش ال noise والا فما rotation، ساعات يبدا معناتها فما rotation par rapport les chèques والا تصويره مش واضحه. Donc فما des filtres اللي واحد ينجم يابليكيوهم باش يحسن في ال qualité نتاع ال image. OK، انت بكري قلت les codes اللي من اللوط هذاك نجم معناها نعملوا له extraction بال OpenCV، وال handwritten شنو عمل؟ لا، ال handwritten process اخر، معناتها تنجم deep learning، تنجم machine learning و deep learning، faut voir، معناتها فماش حاجه معينه. اه باهي، OK، واضح. بلي عندك فكره على ال ROI؟ ال ROI تبع ال bounding box هذاك. هذيك باش معناها نعملوا باش نعرف شنو ال région اللي فيها information. Exactement، تقصد ROI؟ ROI. D'accord، اي exactement هكاك، oui. عايشك، يعطيك الصحة، ميرسي. كان فكرت حاجة أخرى توا نسأل. اي، avec plaisir. OK، merci beaucoup اشراق، عايشك غاده. ما نعرفش سيف، وسيم، تحبوا تحكيوا زيد لو وايه وسميه وسام، كان عندكم des questions. Bon, pour l'instant سيف ووسيم على خاطر يخدموا على، ils sont en train de travailler sur l'OCR. ما نعرفش est-ce que si vous avez des questions ou pas، سيف وسيم. Bon monsieur، juste عندي question واحدة. غادة، est-ce que انت جربت ال détection texte معناها algorithme pre-trained، معناها كيف ال EAST ولا ال YOLO ولا حاجة هكا؟ Non، ما جربتش، non، اما باش نجرب معكم ان شاء الله. اه OK، يعني انت juste، انت معناها juste ركزت على ال OpenCV، معناها على ال détection تاع ال texte. اه oui، على ال détection تاع الكود مش texte. معناتها ال partie handwritten مازلت معناتها ما جربتش راه حتى algorithme. Donc خاطر نخمم par rapport les data قبل ما انت تخمم في ال algorithme، نخمم في ال data، خاطر ال data ياسر شويه حتى كي باش تابليكي les algorithmes de deep. غادة، غادة. En fait, c'est bon, on a trouvé une solution يعني, pour la base des données. En fait, on a trouvé un code qui permet يعني, de générer et de télécharger يعني, un nombre illimité de chèques bancaires. ما نعرفش تحب نوريكم الكود توا، ما نعرفش تحب نسمع وسيم ولا نوريكم الكود توا؟ بدك نسمع وسيم. وسيم، عندك ما تسال؟ لا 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 لا، ça va، oui. سيف، عندك سؤال اخر؟ Sinon خلينا نوريكم ال code qui permet de générer، يعني de résoudre le problème تاع les données. Non، ça va. سؤال اخر سيف ولا c'est Non, ça va monsieur. هو سيف، oui، سيف هو apparemment كان عنده lag عنده شويه كان مشكله في connexion internet. اسال غاده، قال لها يعني est-ce que انت ما استعملتش des modèles pre-trained، يعني des modèles déjà entraînés. Apparemment, Ghada, pour l'instant, يعني elle est en train de faire du mathématique, يعني des transformations mathématiques avec OpenCV. Elle est en train d'utiliser deep learning. Mais, qu'est-ce لكم الكود وتنبعثه لكم الكود من بعد. Juste, je partage avec vous l'écran. Entire screen, share, share now. Tac, partager. Oui. En fait, il est là. Bon, le code en fait dédié لل Vas-y, vas-y. ليه اطلع فوق. باش نخليه هيك. Ça va، قاعدين نشوفوا يا جماعه في ال écran تاعنا؟ Oui. Oui. باهي OK. نحن pour l'instant on est sur Google Colab. Oui, vas-y لطفي, vas-y. Donc ال code هو en fait l'objectif نتاعها c'est باش نهبطوا des images pour les problèmes de classification à partir de Google. Donc هنا pour le moment مازلنا احنا الصباح باش فوقنا به. Donc voilà, donc ثم des choses à modifier في ال code هذا على خاطر هو استعمل باش يهبط des images معناها des images معينين. انا هنا خدمت خذيت هبط des chèques, en fait بدلت فيه juste هنا شنو عندنا dictionnaire فيه شنو هو ال mot clé اللي نحب نخدموا عليه هي des chèques وحبيت مثلا هنا على 100 chèques, d'accord, وال format هي JPG. En fait, voilà, j'ai exécuté le code. هبط لي هنا donc هو طلبت منها باش يهبط 100, en fait ثم quelques erreurs. Donc هنا اش عمل لي في الاخر خلاص كي نكمل نتبع في الاخر voilà يقول لي راه وصل هبط 91 وثم تسعه غلط فيهم, d'accord. Après ثم des commandes à exécuter باش يهبطهم في un dossier اللي هو في هنا اسمه في ال downloads تلقوا dossier اسمه شيك. من بعدك vous pouvez connecter Google Colab تكونكتيوه ل Google Drive. ثم تكنيك تنجم يعني les données هذو ما يضيعوش على Google Colab تبعثهم من Google Drive. Bien sûr, هو en fait هنا باش يهبط يعني ال mot clé بالنسبه لل chèque, donc باش يهبط des peut-être باش تلقوا des photos ولا des images تاع des chèques و peut-être تلقوا ساعات juste فيها كلمه chèque, ainsi de suite. Donc الخدمه بتاعكم انتم شنو هي؟ Vous allez donc essayer d'utiliser ال code هذا لخدمتكم. Donc ثم حاجات باش تبدلوها, on va partager avec vous كان تحبوا donc. ما نعرفش est-ce que قاعدين يا جماعه قاعدين تسمعوا فينا؟ C'est bon, c'est clair? Oui, monsieur, قاعدين نشوفوا. باهي OK. Voilà, donc une fois tout va bien, donc par exemple هنا انا كيما مره اخرى قلت لكم قلت له باش يعني ال mot clé باش نستعمل هي الشيك وحاجتي ب 100 هو مشى خدم الخدمه هبط 91 ثم 9 لقى فيه معناتها ثم des problèmes. Voilà, من بعد ثاني كي نجي هنا نشوف ال download باش نلقى dossier اسمه شيك حط فيه. Donc par exemple هنا باش ناخذ هذه ما عرفتش كي نكليكي على هذا باش يخرج لنا. Donc voilà, باش يخرج لنا شيك ما عرفتش هنا مش معمر ولا مكتوب numérique مش بالليد. Voilà, peut-être نشوف تصويره اخرى مثل هذه هنا. Voilà, هذا زاد كيف مش معمر. Après نجموا نعمروهم احنا. Oui monsieur, déjà لقيتها monsieur solution en ligne هذيا اما المشكله في التعمير ما تنجمش معناتها juste لازم تخرجهم بعد تعمر واحد يولي. لا ثم المعمرين راه ثم تلقى معمرين. Donc انت من هنا vous allez تهبطوا مثلا عندك كميات نجم تلقاش فيها مثلا 30 40 نضاف نجم تخدم بها و ainsi de suite نجم تحاول data augmentation. On peut faire donc data augmentation. Donc هذه احنا ميتريزيها فهمني خاطر خدم بها ما عرفتش نشوف الشيك هذا. Donc نشوف ايش باش يخرج لنا هنا. Bon, هنا زاد كيف ماهوش معمر بالليد اما معمر حاصيلو. Donc هنا بعد باش تحكموا في ال nombre نتاع الشاكل باش C'est bon, هذا معمر, c'est bon. ثم واحدين شفتهم معمرين بالكدا. Donc bon نشوفوا برشا نشوفوا هذه. هذه شيك من عام 1800. هنا مثلا معمرين بالليد تنجموا تهبطوا برشا انت بتحكموا في ال nombre. Donc c'est à vous de modifier ال code هذا باش تهبطوا به des bases de données خاصين بكم بعد تالي تنظفوهم. مثلا هنا على 9 على 91 تنجم تلقى فيهم 50 باش نخدموا بهم quand même عندنا 112 نزيدوهم 50. ثم les techniques نتاع data augmentation qu'on peut utiliser باش نزيدوا في les données نتاعنا تولي عندنا base de données مهمه معناها نخدموا بها. À part ال base اللي نحن بعثناها هي à part 112 chèques هذوك اللي هما حاضرين. D'accord. Oui. Voilà, donc si Ahmed n'est pas partagé avec vous, donc tu le code هذا و c'est à vous donc de le modifier pour votre travail. Bon, انتم تحبوا اعملوا des print screen انا قدامكم ال ligne الاولاني pip install git اعمل print screen معلش سيف وشراق وستيف فهمت غاده انت اللي تعرف اعملوا des print screen تو sinon نخدموا على les types الاخرين باش ما يدخلوش. Peut-être qu'on ne va pas leur envoyer le code. En tout cas, 1000 chèques يعني correct, des images correctes. Et puis on fait suite à des techniques de data augmentation. On multiplie chaque chèque par 15. نتعداو ل 15 000. تولي عندنا en fait une base de données معتبره sur laquelle يعني on peut appliquer même des algorithmes de deep learning, quoi. وثم توا des techniques جدد نتاع learning اسمهم attention learning. توا الاخر cri توا من Silicon Valley الناس تحكي على attention learning. Attention learning اللي هو حاجه بعد ال RNN بعد ال recurrent network. En tout cas, Voilà, ما نعرفش. En fait ال code هذا مش كان جماعه l'OCR, peut-être عندنا problème de classification اخرى باش يهبط اي donc photo اخرى ولا image اخرين, donc juste ال mot clé باش يخدم بها ثم dictionnaire في الاول هذاك l'argument. D'accord, oui. D'accord, donc هذا مش dédié كان لجماعه l'OCR, اي واحد يخدم problème de classification اخر نجم يستعمل juste هنا هو يبدل. يبدل ال mot chaque. مثال هنا يكتب chien, chat, ما عرفتش انا tout de suite, il va avoir donc خليها pour le moment. Donc, il va avoir donc les حاجات. يكتب كورونا فيروس, باهي, on rigole. باهي, ما نعرفش si vous n'avez pas de questions, يعني on arrête ici ou وجماعة l'OCR, on va partager avec eux donc le code هذا. Voilà, جماعة l'OCR, on va partager avec vous le code و merci beaucoup Ghada, merci beaucoup pour ton temps و عايشك, c'est avec plaisir. Mais, voilà. Alors, s'il n'y a pas de questions, c'est bon, on va quitter pour l'instant. و اي تو نبعث لك اي ولو اي بعثوا لنا ايميل البارح تو نجاوبوكم و vous inquiétez pas quoi. Voilà. Juste باش نخليكم ال mail نتاعي. غاده برا انت تخدم مع l'entreprise نتاعك برا على راحك وكهو الولاد, apparemment il n'y a pas de questions, donc merci beaucoup. حسيلو je تو نكولابوري معاك غاده si ثم possibilité تولي مثلا tu nous offert en fait peut-être une autre réunion, une autre présentation. Merci beaucoup Ghada, merci beaucoup. ايه عايشك monsieur, merci beaucoup. Bye bye. Bonne journée, bon courage. Bye bye, ciao, bye bye. Bon, les autres, peut-être d'ici une semaine, soit moi, soit Ahmed, on va vous préparer une présentation donc, pour le AutoML. Donc, خاصة الجماعة اللي حضروا les données نتاعهم, donc normalement il est temps pour appliquer donc des modèles. Voilà, نشوفوا donc les modèles qu'on peut appliquer. وهنا on peut pas tester donc tous les modèles. Par contre, on va profiter de l'AutoML pour tester donc plusieurs modèles et avoir une première idée. Alors, les modèles sur lesquels on va travailler, c'est-à-dire on va essayer de régler les hyperparamètres. D'accord. Donc, par exemple, classification, un nombre كبير نتاع des modèles, peut-être.